Medias, see, today we are demanding, we have a march, candle march rally here in the capital of Agartala, in the city. As you all know that on the 9th of December, one of our students from Tripura, which was pursuing his MBA in Uttarakhand, named Angel Chakma, was brutally killed and murdered on racism. देखिए, हम यही कहना चाहते हैं, whenever the people from Northeast, when they go out of state, they doesn't know who are Tiprasas, who are Nagas, and who are Mizos, and who are Arunachalis, whatsoever. They only give us one name. We are Chinese, Chinkies, Momos. अरे, आप north east से हो, आप कुत्ते खाते हो, आप north east से हो, आप सांप खाते हो, आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं, आप क्या स्कॉर्पियन खाते हैं? That is their words which we have been hearing since from very long time. And this is not for the first time that the miscreants and that the racism has been happening with the northeastern state. And today we have some lesson to learn across Northeast. Today we lost our brother Angel Chakma, not only from Tripura, but it's a lesson from across northeastern state. पिछले बार हमने देखा गया है, हमारा एक नारी ने, एक लड़की, जब वो लंदन जा रहा था, उसका पासपोर्ट को छीन के उसको चाइनीज साबित करने के लिए उसको एयरपोर्ट में बिठा के रखा है। अरुणाचल के एक लड़की। आज फिर देखा गया है, हमारा खुद इंडिया में, भारत में जो कह रहा है कि हम लोग चाइनीज है, चिंकीज है, मैं यही सवाल करना चाहते हूँ। I just want to ask the questions to the government of India. Do we need to prove ourselves that we are an Indians? Do we need our extra certificate for proving ourselves that we are an Indians? Why? Why this racism has been repeatedly, repeatedly happening again and again, multiple times, not a single times? आज एंजल चकमा मारा गया है, इसमें क्या गारंटी है कल कोई नागालैंड से, कोई मणिपुर से, कोई शिलोंग से, कोई असमी से इसको सुरक्षित करेगा government of India? आप हमको एक सुझाव दीजिए, हमको क्या करना चाहिए? एक इंडिया का नागरिक हम प्रूव करने के लिए हम आपको क्या दिखाना, क्या प्रूफ चाहिए? The way you have circulated for the citizens of India, the Aadhaar, voter, हमारे पास सब कुछ है, फिर भी हमको कहा गया है कि हम लोग चाइनीज है, चिंकी है, तो अभी सुरक्षित नहीं है। हमारा नॉर्थ ईस्ट का जो लोग, हमारा नॉर्थ ईस्ट का जो कोई भी है, वो लोग सुरक्षित नहीं है। जब वो दिल्ली जाए, जब वो बेंगलुरु जाए, जब वो उत्तराखंड जाए, जब वो मुंबई जाए, हमको सभी एक ही नज़र से देखते हैं कि हम लोग चाइना से आए हैं। We are Chinese and we eat momos, we eat dogs, we eat snake. यही उन लोगों का एक माइंड में एक सेंटिमेंट है। तो मैं कहना चाहती हूँ, जो जो नॉर्थ ईस्ट के बारे में नहीं जानते हैं, आप प्लीज आके देखिए। Why don't you visit North East? You just come and visit North East. North East is the land of culture. North East is a land of heritage. North East has such a rich heritage and culture and traditions. ये पूरा इंडिया में आप लोग नहीं देख, शायद नहीं देख सकेगा। जो नॉर्थ ईस्ट में देखेगा, वो एक such a rich culture and heritage, वो सिर्फ नॉर्थ ईस्ट में ही आके आप लोग देखेगा। तो अभी नॉर्थ ईस्ट के लोगों को आप लोग कह रहे हैं कि हम लोग चाइनीज है, हम लोग चिंकी है। तो जब आईपीएल मैच देखने के लिए जाते, उस टाइम भी हमको बोला गया कि हम लोग चाइनीज, चिंकी, जो भी है। तो हम ये सब और कितने सालों के लिए हम लोग और सहनेंगे? How long shall we tolerate on these issues? So, I would just like to request to the government of India to give more importance to the people of Northeast. That's why, see, on the issues from the 9th December onwards, our beloved Maharaj Pradyot Manikya has keeping on touch with the family members of Angel Chakma till they reach Agartala, their hometown. उसको महाराज सिर्फ ये, this is not about politics, this is about something for the people. This is about Dopha. This is about the people and the commitment of the people. So I just want to request on these issues. हर वक्त हम लोग politics करने से नहीं होता है। कभी-कभी हम लोग अपनी जाति के लिए, अपने राज्य के लिए, अपनी नॉर्थ ईस्ट के लिए, अपने लोगों के लिए भी हम लोग बात करने चाहिए। Thank you. हमने सुना गया है कि पांच आदमी जो पकड़ा गया है, सिर्फ पकड़ने से नहीं होगा, उनको government of India की तरफ से सख्त से सख्त सजा देने के लिए यही हमारा मांग है। ये सिर्फ त्रिपुरा में नहीं हो रहा है, पूरा across north east हो रहा है, क्योंकि ये सिर्फ एक त्रिपुरा का इशू नहीं है, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट का इशू है। क्योंकि आज त्रिपुरा का एक बेटा को हो सकते हैं, कल किसी नॉर्थ ईस्ट का राज्य का, मणिपुर हो, अरुणाचल हो, मिजोरम हो, नागालैंड हो, उन लोग के साथ भी हो सकते हैं। इसीलिए हम लोग अभी से हम लोग सतर्क रहना पड़ेगा। अगर अभी से हम लोग सतर्क नहीं रहेगा, हम लोग एक होके हम लोग दिखाना पड़ेगा कि नॉर्थ ईस्ट क्या चीज़ है, what is the true North East is. When we become one North East together, that time the government of India will see and will keep their own eyes to us without a blindfolded eyes. So that's what I want to request the government of India. अगर आप दिल्ली से हो या मुंबई, बेंगलुरु से हो, किसी को भी पूछ के देखिए, आसाम का कैपिटल क्या है? वो लोग बोलेगा, आसाम का कैपिटल वो तो नेपाल है। शिलोंग का कैपिटल क्या है? ओ, शिलोंग का कैपिटल, शिलोंग तो कश्मीर है। All these things we have been heard since from the very, very long times. So that's why I just want to request the government of India and government of Tripura as well. जब अपना राज्य का किसी नारी या फिर किसी भी व्यक्ति अपना हायर एजुकेशन के लिए वो लोग बाहर में पढ़ने के लिए जा रहे हैं, तो उन लोग के सुरक्षित के लिए भी ये दायित्व है। अभी बीजेपी सरकार है अगरतला में, त्रिपुरा में भी बीजेपी का सरकार चल रहा है, उत्तराखंड में भी बीजेपी सरकार। देखेगा हम लोग क्या कर रहे हैं। हमने देखा है जो हमारा यहाँ का त्रिपुरा का चीफ मिनिस्टर भी कहा है कि, लेकिन जब इंसिडेंट हुआ था 9 दिसंबर, तब चुप क्यों था? उस वक्त आवाज़ उठाना चाहिए था। मर जाने के बाद आवाज़ उठाने से क्या होगा? पहले से ही आवाज़ उठाना पड़ता है। बाद में अगर आवाज़ उठाएगा तो जब किसी का जान चला जाए, जान बहुत कीमती है, अगर किसी का जान चला जाएगा तो हम लोग वापस नहीं ले सकते। अभी सभी को पता होगा कि हम लोगों का जो ये जिमा, सॉरी, एंजल चाकमा है, देहरादून में उनके साथ एक हादसा हुआ था। तो उसी हादसे में वो मारे गए, बहुत दिन तक हॉस्पिटल में थे। तो उनको इंसाफ देने के लिए और हमारे नॉर्थ ईस्ट के लोगों को इंसाफ देने के लिए और नॉर्थ ईस्ट का जो हम लोग को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, उसी को हम लोगों को जस्टिस मिलने के लिए हम लोग ये आज यहाँ से प्रोटेस्ट करने वाले हैं। Candle light march करेंगे, मोमबत्ती लेके यहाँ पे रास्ते में चला जाएगा, क्योंकि ये अगरतला सिटी में यही उसका घर था, नंदनगर में। तो यहाँ से आवाज़ उठना चाहिए और यहाँ से हम लोग आवाज़, मैसेज भेजेंगे कि हम लोगों का जो भाई जो है एंजल चाकमा, उनके साथ जो हुआ है हादसा, हम लोग उनकी निंदा करते हैं और उनको हम लोग जिन्होंने भी ऐसा किया है, उन लोगों को कड़ी से कड़ी सज़ा उनको दे जाए, वही हम लोग का डिमांड रहेगा। और यही हम लोग का मैसेज हम लोग पूरा इंडिया में और जहाँ जहाँ तक ये आप लोगों का मीडिया जाएगा, इंटरनेट के द्वारा, वहाँ तक हम लोग मैसेज सबको भेजना चाहते हैं। Hambai chini TISF, chini YTF rok bai saktharwi tini kaisa protest rally Agartala o. Kaisa ni demand chini Angel Chakma, Dehradun ni student, bono jebhabe North East ni borok rokno jebhabe baire ni borok rok hwnwi target khaijagwi, jekunu India ni part o chwng thangkha hinkhe, chwngno baire ni borok hwnwi target khaio, omo hai khe racism khaijago. Boni against o chwng tini protest khailainani bagwi chwng oro Astabal ground o Agartala o phailaijak. Belai khe dukhojonok ghotona, tani hinkhe chini Maharaja bar bar no sao, oro chwng poriskar silaikha je chwng oro chini Tiprasa ni bisingo bo chwng division tongo, division khaijagwi tongo, North East o bo chwng division khaijak tongo, kintu baire thangkha hinkhe chwngno kaisa no sinimung chini mwkhang, chwng kosol. Hinkhe hani bang chwng jotono ek wngwi tini chini Angel Chakma ni je thwimani yagulo chwng bono butharnai rokno, bono target khai butharnai rokno chwng bichar naio je borok punishment manthwng, saja manthwng hai hwnwi chini YTF, TISF song tini Agartala o candle march khainani chenglaijak, or jaga chwngbo phaijak. Oro bo target ko bo tamo North East thansa mani yagulo de bo target rok khaima kwlaikha. Omo hai kuno kwrwi, chwng agi thansa wngya phuru teibo wngo, tabuk chwng North East one thansa wngmani pore chwng teibo tabok borokno sironani nango hai se. Omo khaimani bangwi khaijago haiya. Tani khe North East ni borokno borok India ni part hinwi kwbangma borok siya. Khas kor khe mane baireni Delhi wngthung, Dehradun wngthung, nini tamo sinai teibo South India ni part rogo kwbangma no chini North East ni Tripura wngthung, Meghalaya wngthung borok sai se maya. Especially chini mwkhang bo borokni sai juda. Chamani bo chwng juda, chini tradition bo chini juda. Hinkhe oro jaga chwng thansa agi kwrwi, North East thansa kwrwi wngphuru hinkhe to teibo highlight wngya khoroksa tei khoroksa raijo no chwng chibi chelaiya, aphuru teibo khaijagwi tongo media rogo bo kaiya. Tabok to chwng Maharaja ni netritwe North East ni lukurok jotono tabok thansa wnglaiwi news o highlight wngkha, chwng jotono sai mankha. Tabok chwng oro jaga teibo kwrak khe bachalaini nango. Sudu Angel Chakma simi ya, bwskango teibo chini omo hai racism ni sikar chwng wngwi mano. Hani bang chwng India ni borok rokno sirolaini nangnai je chwng India ni nagorik, India ni citizen hwnwi. Hambai. Hambai, puilano ani media takhuk tei bukhuk songno tring lai thangnai tring bisi kwtal tei Christmas tei advance 2026 Happy New Year ni ang norokno hamjakma tei kha kaham yapharo. Tini belai khe kha khamani sal chini bagwi. Lai thangnai Christmas ni salo Dehradun o khoroksa chini takhuk Tripura ni, khoroksa chini sajla hinwi mano bo. Bo khoroksa bumani khurino khali khaikha, mane chini khurino khali khaimani kwlaio. Chini Tripura ni khoroksa sajla Angel Chakma, bono aroni kisu samung sitra tangnai rok, wngya khe ba aroni gunda rok, borok manwi paina hin thangmani bong basa barani. Angel borokno Chinese rok hwnkha, momo rok hwnkha, twma twma hinwi hinphuru hwnkha borok kisa protibad, mane chwngno Chinese ta hinwi, chwng North East ni borok si hinwi borok protibad khai tino hwnkha borokno chakurok bai sukha, bukha. Hwnkhe ulo khai bono ICU o toniwi hospital o twlangma yagulo bo thwikha. Mi uskango bini mangkwtwi sok paikha. Belai kheno kha khambo chini North East no emon babe negligence khaijagwi tongkha chini India bono. Karon chwng bo India ni bororok, chwng Bharatbasi, Bharatbasi wngwi tongwi Bharat sorkar ni thani o ang dorkhas khaina naio. Tangwi nwng khoroksa, nwng Bharatbasi ni borok wngwi tongwi, Bharat o kaisa government tongo, BJP government chalogwi tongo, sason khai tongo, phiya ba betho hwnwi ang declare ri mano. Tangwi hwnmale chini North East ni Tripura ni khoroksa student MBA pori tongo, final year, bono tini chini takhuk Angel Chakma bo o swngcharno yakar thana nango. Bini logi o tei khoroksa takhuk bini bwta da wngkha buphayung ang thik clear ya, Michael Chakma bo bahaino injure wngkha. Aboni bagwi chwng tini o salo chwng kha dumani, wngya khe ba kha khamani sal hinwi chwng tabuk candle him botok himlainani bagwi chwng ready wngwi tongo. Chini borok phaiyako, joto student rok tai chwng buma rok tai youth rok chwng joto pal miliwi chwng aboni bagwi protibad khainai, chwng justice sanai. Joto din porjonto justice maya sak, chwng khwnao romjak kha hinwi, romjakna bai wngya. Romjak phano bono kothor ni se kothor sasti ma rinai, abo se chini dabi tongnai. Karon chwng buma wngwi chwng sai mano, ese buma rok bwsani khuri kwmai thangkha bahai ma tong. Chini North East ni khoroksa Angel Chakmano butharkha, mane North East ni somosto chini bwrwi buma rokni bwsano butharmani hinwi chwng tini dabi narigo ang tini. Aboni bagwi chwng tini buma wngwi tongnai rok obono chwng bichar sano chini Angel Chakma tai chini Michael Chakmani, je borokno duskritikari, jebabe Dehradun o borokno chaku supkha, bukha, tokha, tai khoroksa to o swngcharno bidai wngwi ma thangkha, tai khoroksa tabuk bo sak hamya kho. Aboni bagwi chwng joto din porjonto bichar maya sak chini andolon jari no tongnai. Chwng borok tamo party khai, chwng oro party colour nahaiya. As a bo North East ni borok, bo chini Tripura ni borok, sara North East gwnangwi tabuk bini bagwi kha nangwi tongo. Chwngbo achugwi tongya, chwngbo belai kheno bwkha yogo. Angel Chakma ani bwslano hwnwi ang khai gosiwi mano. Tangwi hindi bo Tripura ni, bo North East ni khoroksa bo sajla. Aboni bagwi ang jotono no koinai, o salo chwng nogo achugwi tongyawi, chwng tongthok chathokno uansukyawi, tini Angel Chakma derakha. Nini bwsa, ani bwsa jotono Delhi, Mumbai, Kolkata, bibinno jagao bibinno porinani thango. O porinani thang tini o kunu safety kwrwi. Bharat Sarkar ebong Swarashtra Doptor kunu safety rimaya. Chini je bwsa bwtwi rokno baire porna thangkha hwnkhe chwng abo sure wngwi thangkha. Aboni bagwino uansugwi naidi, sabka saath sabka bikas, kintu ba sabka saath North East binas tangwi wngnai. Sabka saath North East binas, sabka saath Tripura ni Tiprasa rok binas tangwi wngnai. Aboni bagwi abono bichar khaina nangnai, uansukna nangnai. Chwngle chwng tini TWF rok, SATWF rok chwng khwnakha matrono, chwng uskango bini mang kwtwi sokpaikha. Hoito ang out of station wngwi ang sokpailiya. Hai phano ani TWF ni adongjwk chwngno ang nirdesh rikha, borok thangwi sokwi baikha je station o tongnai rok. Ang tini kamini phaio, je kuno prokarwi tinini protest rally o ang ma tongnai, ang ma manjaknai, karon saimanya ang khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang obono koinani muchungo, obo ani jati ya, obo ani bwsa ya hwnwi norok ta uansukdi. Saboni bwsa buphuru tam wng saimanya, chini Tripura haono chwng belai khe chini life unsecure feel khaima tongkha chini Bharat borsho ono. Chwng Indian wngwi, chwng Bharatiyo wngwi se insecure wngwi tongkha hwnkhe, chwng thansa kwrwi wngwi tongkha hwnkhe, tini jati, dhormo, borno nirbisese chwng jotto oro ekotoboddo khaiwi o je chini takhuk Angel Chakmani bagwi chwng tini khadumani misilo phainani nango. Aboni bagwi ang jotono koinai, norok jotto phainani bagwi, tei bini bagwi chwng bichar sannani, nai bichar, justice sannani bagwi jotto khajani takhuk tei bukhuk chwng phaidi, chwng thansa tongdi, kok baksa tongdi, yapri baksa tongdi, chwng Bangladesh ni birudde se chwng songram khainani. Bharat borsho chwng kaisa Bharatiyo wngwi chwng kaisa matribhumi hinjago. Kintu o matribhumi, chini matribhumi ni chini sajla song se kwmai thangkha hwnkhe chwng sabo bai matri wngnai? Bwsa kwmai thangkhe chwng matri wngwi manya. Chini bwsa bai se chwng matri wngo. Aboni bagwi chini hani sajla songno chwng rokha khainani bagwi chini jotesto daitto ebong kortoibo tongo hwnwi ang mone khaio. Aboni bagwi jotono ang koinai, khajani takhuk tei bukhuk song, norok joto phaibaidi, chwng joto din porjonto bichar maya sak chwng bini bagwi TWF bini loge no tongo. Chini Angel Chakma tei je kunu, obo tini kwtal ya, je kunu borok, je kunu jati, je kunu somproday, bo Bharat borso ni borok wngkha hwnkhe, North East ni borok wngkha hwnkhe, Tripura ni borok wngkha hwnkhe, bini bagwi bichar sanani bagwi chwng TWF ready tongo. Aswkno kok, hambai.